Kau. Hei. Kau. Masuk, ah. Kemarin kau. Tahu, saya neng Jogja. Ih, guys, guys, guys. Andi'na Bapak Farid. Sè kènè'. Panji kok bâdâ neng Jogja. Ini, Bu. Ini 2015. Sapèna senengna Mas Doni, ini. Oh, ini sih itu. Terus, Mas Soleh. Iya. Iyâ, bâdâ sè marda bâlâ yâ, col, yâ. Terkait, terkait, terkadul. Si Pak Jinor. Mon sakola ta' lewes, eh. Duh, noro. Din Farid, ya? Marè wawancara pas EE, Jan, ya? Ya? Ya, rowa ta' pas di tukang sempat. Arowa? Arèya? Arèya? Rowa? Arèya? Tinggi boyo, Bun. Sampèyan sapa, kawan? Mabes Junior. Mabes Junior. Langkong. Apa kana' Mas lu? Iyâ. Ada jam 50. Cabu. Jangan sampai kuliah, onjol lah. Oh, angèl. Kuniro aro. Kamu? Ini kamu ya.